Asi ni roha ma di hamu dohot dame na sian Tuhan Debata Amanta dohot sian Anakna Tuhan Jesus Kristus Tuhan i. Amen. Shalom amang inang, selamat pagi, salam sude desi, salam sukacita. Sarihon ngolu partondion. Amang inang, hata ni Tuhanta, Heber 13 ayat 14. Ai ndang adong di hita dison huta na hot, alai dilului rohanta do na ro sogot. Sebab di sini kita tidak mempunyai tempat tinggal yang tetap. Kita mencari kota yang akan datang. Amang inang, endenta mandok surgo i sambolonta do i. Ndang adong be siaeon disi. Bapak saudara-saudara, surgo i sambolonta do i. Kita diingatkan oleh firman Tuhan hari ini, amang inang. Apapun profesi, jabatan, pekerjaanmu, berapapun pendapatanmu di dunia ini, kita diingatkan, dunia ini bukanlah tempat perhentian kita orang yang percaya kepada Kristus Yesus. Alai Jerusalem na imbaru, surgo hasonangan, i do sambolon ni tondinta, tusi do sude angka na porsea i marsogot, mian rap dohot Ama na di surgo i. Maka Bapak Ibu Saudara-saudara, jikapun Tuhan memberkati hidupmu, jikapun Tuhan memberkati usahamu, engkau dilimpahi dengan beragam berkat, talenta, sukacita, dan lain sebagainya, usahamu untuk berlipat ganda, janganlah menjadi sombong. Sebab harta dunia ini tidak bisa memberikan kita kenikmatan yang sesungguhnya. Dan sekiranya pun kita menghadapi banyak masalah, tantangan, pergumulan satu hari ini, janganlah, ya, amang inang, jangan menyerah. Unang mandele ho. Ai ndang portibi on di hita huta na hot. Angka na gok sitaonon hita nuaeng, tongtong ma hita mangkirim di surgo hasonangan sambolon ni tondinta i. Asa marhite i, tongtong dionjar hita mangadopi ragam ni parungkilon, mangadopi tantangan di pardalanan ni ngolunta on. Sehingga iman kita, amang inang, sehingga iman kita senantiasa tertuju hanya kepada Kristus Yesus. Dan pengharapan kita tidak pudar, tidak sirna. Kita tetap berharap sambolon ni tondinta surgo hasonangan i. Di dia pe hamu inang maringanan sadari on, mangula angka ulaonta na marragam i, hendaklah hidupmu didorong oleh pengharapan yang sesungguhnya, yaitu berharap akan kota yang akan datang, Yerusalem baru yang disediakan oleh Allah Bapa di dalam Kristus Yesus, yang selama hidupnya tetap menanti-nantikan keselamatan yang daripada Tuhan kita. Amin. Antong angka dongan na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus, manongtong ma hita marpangkirimon tu Debata, ai diparade do hita, diparade do di hita surgo hasonangan sambolon ni tondinta. Dipasupasu Tuhanta ma hamu amang inang, malum angka sahit, tarapul arsak ni roha, diparrohai hamu angka na marlas ni roha, amanami, inanami naung matua naung suda gogo, Tuhanta na marorot daging nang tondimuna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata, jala na umpeopsa. Amen.